BJP na ma si ayaba pirang nganghali para si wasi si BJP da khoi hangpham thok pani state chi miyam na BJP ge legislature na tro masi independent oiba aduma legislature ama natraga adugi agenda du vote karak pa legislature ama oiraga wangang basunda te ba BJP da leraga man wangang ise BJP ge leriba manifesto du ki wang ma wangang pa ya pra mai legislature ama na kai no ba BJP na Manipur ge praja sing se sanari ba akoi ge keno suwo akoi de sanari ba pang sibu gi lila se kai no BJP na ba se sokol notice thaga da bane kokka ka da bane को उधर लागतर के दी मार रिप्लाई फसना बिरक तर के दी मासे BJP के एक्सपेल तो उधर बड़ी तंदो को तब ने दुआ नकल लम्बर होमदा मैदाम सुजाता ने नसाई तापी खरे अखोई की लरीबा अखोई की स्पीकर ना लोखत पम थोक पने सिकी एक्शन से अरे प्रिविलेज कमिटी लेरंगनी अखोई की सरिशिता प्रिविलेज कमिटी ने वाई बतकते एक्शन लोखत का तब ने स्टेट की लेजिस्लेचर अमोइना मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की लेजिस्लेचर अमोइना वोट कारगा लेरगा 3 इंटाइटी का है ना 3 यूनियन टेरिटरी का है ना वांगांग बसे सी मागे आउट ऑफ कंटेक्स्ट ने सी ngang या बोनाती सिरेसिदा मंगोंदा केनो पीरिसे मंगोंदा बसी की अयाबा मनम बसी ngang बदा फ्री हैंड लमा मंगोंदा पीबा में यावरीबा सी के फ्री हैंड पीरिबो अथॉरिटी सिनेमा मसक लोटबा अखोई की अचौबा थ्रेट से सिगे मसक लोटबा अचौबा थ्रेट से अखोई मियाम ने हे कावेबा अखोई के लेजिस्लेचर सिंग नु कावेबा पॉलिटिशियन सिंग नु कावेबा प्रॉब्लम से पाउलियनलाल दुदगी हेन नंबर कोई बसे पाउलियनलाल ना सुगुंबा वासिंग सिंग ngangbada ayaba piriba kangpu se masine ba अखोई असेंबा प्रॉब्लम से मसे अखोई की स्टेट सिगे मियाम ना खंगबा मथौ तायबा अदुगा मिराज मतंग सिदा अखोई as far our Pangan community is concerned अखोई के दी अखोई के लेरिबा forefather सिंग से अखोई अवाना मणिपुर थुगाइना नबो लाखो मतमदा अवासिंग दो मधु माइथीबा पीखिबा अवासिंग दो उप्रांग उप्पग चिंगिबा अदुंबा इपा इपु सिंग दुगी मचा मसुनी अखोई की मणिपुर की ngasi की पांगन सिंग से मरिंग समझोक की लांदा मणिपुर की निंगथौ से मखुद पुनग्रब मतमदा मधु कायरगा अदुम मियोय सिंग दो उप्रांग उप्पग चिंग पुरपा दुगा इनिंगथौ बु कलगा लमदम सि यौना पुरखिबा अदुम थौना फबा अदुम मोहम्मद सनी न लुचिंगबा लानी सिंग दुगी मचा मसुनी ngasi की मणिपुर पांगन से ngasi मणिपुर की सॉवरेंटी की नत्रगा मणिपुर की इंटीग्रिटी की ओइबा वाफमदा हौखिबा पुवारी तंक केदा मणिपुर की पांगन सिंग कंप्रोमाइज तौखिबा अम फोबो लेते अदु ngasi सु अखोई पांगन सिंग की ओइबा पोजीशन दी लमदम से लेबिनर बे इचिले नाव खुदिमक अखोई नुक्सी चानना फजन हिंगमिनसे अखोई मसेल के मरक त पेना दबा इशू में आमा लेबे याय हारिबा मयाम से टेबल तोरगा फजना मदुगी वाखै रोन थीसे मदुगी मरम थीरोक्सी अखोई पुन्न हिंगमिनबदा काइथर इबा मंगल लेबा मचाकसिंग से कराइ दे होरपनो हाइबसे अखोई थीरोमिनसी अदुगा अखोई फजना तुंग कोइना अखोई मयाम से फजना हिंगमिनसी हाइबसे अखोई पोजिशन ने करिगोंबा मणिपुर की इंटीग्रिटी से मसीदा टेमसिंग नबगी पोट लाप तारगदि मणिपुर की पांगन सिंगा कैदोंनुंगदा अखोई मदुदा कंप्रोमाइज तोबो तोय तंगाई फदबा मतम लाप तारगदि अखोई ngak पीननबा अखोई ई पीननबा अखोई थोरांग तोरप याय अखोई मजदैदा अखोई मनिंग हल्लगा सकदोबा कानून नते हाबसे मसी आई थमजगे मखाता बवंगदा मखाता बवंगदा लाचनिंग बजे ngasagi ani shubo wafam ma haibase sacking a communal chief minister at the right time could have saved hundreds of lives and ethnic animosity karigumba contradictory lo oidoni ko aroi bidana union territory ohunge proposition ne aduna ne ha bada puso nei nari je other than ha bada thami wafam na deputy chief minister ani pira magati habani ani shubda la ibana chief minister communal chief minister se matam chana lokthom taragadi mi cha kaya gi punji ju kanmang ngomgani and ethnic animosity kanuk masil ge marakta leinari ba nungnang ba yanada ba mayam se sisu thu omoy ha gi wafam ne kari happening e sida auriba ekoi communal ekoi ethnic animosity le ramoy hundreds of lives save to ngomgani aduga sacking a communal chief minister at the right time have se adugo ozamai bunading asai hai gre ekoi gi hanagi chief minister si communal oi have se ekoi se swata na chief minister am communal oi se kamai hai no ga have gi wahang mem hangre adu kari happening hanagi miras hanagi chief minister communal oi have allegation se masi I strongest namda masi ma I reject tori ko yam phajana reject tori masi
yam bias oiba aduga unparliamentarian oiba language ni haina ay adumaina remark pisake maramdi chief minister amada mangonda leiba constitutional obligation magi legal obligation me amama adu state sigi integrity ga mari leina ba adu magi koi moral responsibility constitutional responsibility me amama khak leibado madu ma act tongna ba khonarak paneba number 1 akoi sectorial elements singa akoi state sida demographic ki oiba adu ba kainoma akoi gi uncertain oiba atmosphere ma khak namdam sida create torpase layer pase masi akoi yamna achetpa akoi gi yamna farm oiba yam determinate oiba dum ba phire pa ma khak akoi hanagi chief minister sina lawrak pa matang amagi aroiba projection habatare masida union territory ohum haibasi hana yamna elaborate oina sidadi not in particular detail the makchangdragaso ekoi loina mana khange adu union territory haibase manipur da kanglup phurup tariba khundaminari basida maitei naga kuki pangal sumaina khundari basida kanglup ani gi naga amadi kuki gi oiba union territory then aduga atopalem hori basina maitei ga pangal gi oiba union territory amakai haibaki projection to live wafam di sahi lising ani hen bagi puari madugi political history lai habagi madugi pride manipur gi oiba tongan ba constitution nama india gi constitution nama adopt tawrang ida lejer me habagi madugi ku napal aduga manipur na maning tam laiba amoina sigi southeast asia aduga si western southeast asia gi parsi da adumaina koi yamna matik me ai wang adum na leiram bagi gi puari mayam du da gi khongpak na net bagi saktam da fatare hojik se moka we have to come down to 3 union territory da mache thugai ra ka da dule leiba se hojik matam jana pi hogu doni pirak traga di yam thina serious oiba consequence lakani habagi wafam ni kari habini akai Paolienlal gi wafam ji miras mase gi matam ma Europe ta gi socialism ga se gi maru hundring gi mamang da akai kano singna political thinker mayam ma khakra akai bhap na sagat na rakpa utopian thinkers mayam ma tholakpa aduga moi utopian socialism ena ma mondrangi socialism ma sagalakpagi matam lei hidna adugumba akai mondrangi adumba akai manipur se sira unit 3 union territory ga na si suai ngang ba si mondrangi wa khalon ma sum akai sum thorakpari Paolienlal gi se mai nakala morom da ma si akwai na sum yeng of being da masi choiron when so koi na low yai mai se masi ta ba ya ba aduga manipur ge miyam na masi understand to goda ba aduga accept to goda ba pot abadi nate miras akwai ge manipur hai ba se puari na koi bu define to raga pi ba historical keno amani entity abadi masi ada manipur hai ba se karam matam dagi akwai kamaina manipur hai ba se leiri ye hai ba se Paolienlal na masi understand to tre si aman lau thibani akhoi manipur haibasi unbreakable ni manipur haibasi kaiba yataba madu kaiba matam da madu gi tholakpa I do madu na manipur leriba miyam punamak se masi se ingang paktak narakadaba kairu matam da kairakpa matam da manipur leriba miyam se ingang paktak narakadaba mana nga sai manipur se kaira kanda miyam se santi lakani hari do manipur kaiba matam da manipur leriba miyam se ingang paktak narakadaba manipur gi damakta ngakkat ke haidana tholakadaba mi lising gi adugumba kano se masi thingba ngamoidaba khoi ngakpa ngamoidaba adugumba iho amakak lakadaba do Paolienlal na madu understand tawtre maduge manungda manipur ngakkat ke natraga na ngak lawthoke hana tholakadaba yutchu yam tholakadeba manipur karikpa matamda maduge manungda aishu amani habse masi ai Paolienlal gi wafam siga mari lena ai ngasi masi sapsaba commitment da ai wafam se thamse aduga nakala moromda miras akhoi matam ma da akhoi gi manipur gi territory kamaina define torami haba matam da masi akhoi gi lariba miyam amasung akhoi gi lariba administration sigi adumba dominance amasung magi administration gi influence leiba adumba territory singa to manipur gi territory ni haina define tori sigi matam sidati akhoi gi pre colonial era gi matam da haba tare sigi matam sidati Europe ta khangte prithvi gi ate ate mafam sing da su sumaina define tawna ba matam ne adugo akhoi gi internationally accepted by internationally recognized or ba dum agreement me amam khak tholai kram kan dagi 1762 da Indo Manipur Defense
अखोई ब्रिटिश मणिपुर अखोई डिफेंस ट्रीटी को मसी अखोई अवासिंग दगे मणिपुर से मसी डिफेंस तौननबगा मरी लेना तौनबा एग्रीमेंट नि कर्ता महाराज की मतमदा को अदुई मतुंगदा अखोई 1833 की एग्रीमेंट को अखोई जिरी एग्रीमेंट हायरगा खंगबा सिगी एग्रीमेंट सिरेसिदा अखोई कनोदगिना जिरी रिवर की नोक्सुप थंगबा सरुक्तगी हौरगा चेनविन रिवर फावगी सिगे मनुंगदा लरिबा टेरिटोरी से मसी मणिपुर की टेरिटोरी होइना मसक खंगबी पोर्ट अदुगा 1826 दा ट्रीटी ऑफ यांदाबोदा मणिपुर की महाराजा गंभीर सिंह से मणिपुर की निंगतंबा अदुगुंबा अखोई महाराजा मनेना मसक खंगबगे पोर्ट मसे अखोई ब्रिटिश का कनोगा म्यांमार का बर्मा का तौनबा एग्रीमेंट ट्रीटी ऑफ यांदाबो से अदि मतुंगदा 1834 दा तौनबा ट्रीटी ऑफ एसेसरीज सिरेसिदा अखोई मणिपुर की टेरिटोरी डिफाइन तौबगे पोर्ट अदुगा सिगे मखा तारकपदा 1891 दा तौनखिबा अदुगुंबा इंडो मणिपुर लास्ट इंडो मणिपुर वार अदुगी मखा तारकपदा सो मेनी अखोई की कनो म्याम अमा खक लेखरे एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस एडमिनिस्ट्रेटिव रिकॉर्ड्स म्याम अमा खक लेखरे सिगे मखा तारकपदा 1947 की अगस्त 11 दा तौनबा अदुमा इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन हारगसु खंगनबा स्टैंडिस्टिकल एग्रीमेंट हारगसु खंगनबा सिरेसिदा मणिपुर की टेरिटोरी डिफाइन तौरगा मेक सेंग यावजरंबा मणिपुर करिनो हाइबसे डिफाइन तौरमगे पोर्ट 1949 की मर्जर एग्रीमेंट दा मणिपुर डिफाइन तौखिबो पोर्ट से मसी इंटरनेशनल की लेवल दा अदुम्बा कनो तौरबा रिकॉग्नाइज तौरबा अदुमा डॉक्यूमेंट नाकरी सिगुम्बा अदुम्बा मागी हिस्टोरिकल लॉन्ग कनोमा कंटिन्यूटी लेरबा अदुम्बा इंटाइटी अमखक मसीगी कमन नोइनी हिंगमिनरिबा सिगी फेवरेट सिंगसिगी मरता मागी बागी कांगुप त युमफम ओइरकादा मणिपुर थुगाइगदबनी हाइबो वाफम से मसे हंजल हंजल ngang से मसे प्रभोक तोबा कांगुप पुनमक्ता प्रभोक तोबा अदुम चैलेंज तोबा दुम वाफम अमनि मसे आई स्ट्रांगली कंडेम इट आई स्ट्रांगली रिजेक्ट इट मसे अखोई सुंया यारो सुंबा वाफम सिंगसे मसे मणिपुर दा लेमिनरिबा कांगुप मयाम सिगी पीस अमसुंग हार्मनी गिदबक्ता थांगजलैबा खोंथांग सिदैसिदा खुरौ थांबा अखोई लेमिनरिबा मियाम सिगे कमन नोइबा फ्यूचर मखक सेमकतनबा अखोई पुनमकी लेरिबा यत्नबा यानदबा वखल तिनदबा मयाम से मसिगे रिकंसाइलेशन लमा पुरकनबगी तांकक सिलेसिदा अखोई वेहेमेंटली मसि अखोई थुगाइन नम होनबा अदुबा अखोई याम मालेशियस ओइबा यामना अखोई पुक्चल सेंगदबा अदुगा मणिपुर से मसिलेसिदा लेरिबा मियाम पुनमक से मतम सांगना अखोई टर्मोइल सिचुएशन सिदा लेहननबा अदुगी वाखनगा लोइनना फोंदोकपा वाफम अमने हाना मसे अखोई रिजेक्ट तोबा ताइ अदु मखा तारकपदा अखोई लेरिबा हौजिकी लेंगाक से सिगी अनोबा लाइबा लेंगाक सिगी मतम सिरिसिदा अखोई लेट्स बिगिन विथ अ न्यू होप लेरिबा टर्मोइल से अखोई बसिना अखोई प्रजादा पीरिबा इंपैक्ट से सांगमले अनोबा अखोई केनो मखक अनोबा आशा मखक अनोबा वाखल मखक थिमिन सिरा हाबदुगी थाजबदो मदुगी वाखलदो खजिक्तंग अखोई मयाम से येनिंग हुलकबा मतम सेसिदा सिगुम्बा सेक्टर यान वइबा दुगुम्बा एलिमेंट सिंगसिना सुमाइना अखोई इतत्ततना काइहोबगी थबा म लापसे मसी हम लेबक थिबरी हाय वाफम से मिराज हान बगी वइरा ओके थैंक यू वेरी मच ए मथंग से मा हान बगी अखोई हाइपोथेसिस हाइबे तारे अनि नि मान थममिसे मतम चाना हजिक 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 अमा हियर आई कोट ओजा माइ वन गो फ्रॉम द इन कोट तोजरिसी he is a disappointed legislature mani masi disappointed of MLA mani handake no government ma lakhibasida aikoi deputy chief minister se expect torom yai aduga mangoda deputy chief minister se pirak khedi haibagi offer mudi am strong in thami aduga it can be also one of the reason why he has uploaded this post haibani aikoi osan thabi offer se adu sida magi proposition ama mana hairam basi deputy chief minister ani matam sana piram taragadi highway state trouble थोकलम मोइदबनी हैबनी ट्रबल तोरम ओइरमोइदबनी अवाना तार मियाम तारमोइदबनी हैबनी was it a question of two deputy chief minister but nobody have heard anything about two deputy chief minister at that point of time no one has demanded it kana amadan deputy chief minister ani pu haibasi npf ki site ki ngang bata sugoi ta ki de press release sugoi o phangi de even from the cookie community de deputy chief minister man demand ta we haven't heard about it but whole question is manipur se trouble state amata laikrise six shape could have saved high reversita deputy chief minister ani matam chana pm daragadi in the right time so what was the wrong time can happening enka masagi political gi waiba power gi apam bado maduna manungda akhoi losal laga thamaga aduga
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯝ ꯕꯣꯝꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯁꯦꯠꯀꯤ ꯀꯟꯇꯤꯅ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯤꯗꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯋꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯩꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯕꯤꯔꯥꯖ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ टू चीफ मिनिस्टर मतम टू डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर टू डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर मतम चाना पिरमगदी पामदब थौदोक थोअमोइदबनी हाइबा सिगी वाफम सिगा अदुगा 3 यूनियन टेरिटोरी सिना सोल्यूशन ओइगदबनी हाइबा वाफम सिगा सेल्फ कंट्राडिक्टरी ओयबा मा मसाना फोंदोक चरिबा मागी स्टेटमेंट अनि से मसी सेल्फ कंट्राडिक्टरी ओयबा Deputy Chief Minister ani pibaga Union Territory ahum sembага kari mari leina kiabo. Si power sharing sigi equation da kari no basina reflectory base. Madudi adugum bagi wa singdo machin hauna makon hauna ngangi ba makoina madugi matong do sage haiba adugi wakhalon da tauba adugi kano ne ba demand ne ba haiba wafam ne ba. Ana Manipur sesida Miraj Hausiki Leriba community ke basis ta deputy chief minister piba haibasigi sigi interpretation se masiso strongly reject away ko hoi akhoi su akhoi ye pangan sing da cabinet bat pi da bagi damakta akhoi su akhoi pen da ba nungai da ba wafam thami akhoi leminari ba kangro furup mayam se masisi highest decision making body akhoi state sigi wai ba mafam du da jab mana ba magi pham magi equity akhoi power aduga adui ke do pigadabni my dignity and especially akhoi community sigi dignity ga mari lena ba concern ta akhoi to ba demand ne adu deputy chief minister de akhoi pangan demand to de na ado hausik si akhoi su pangan ju deputy chief minister ma pi da di yaro ena akhoi demand to tari prai ba sigum ba akhoi gi kano se Deputy Chief Minister, Community Cookie ki Deputy Chief Minister, Naga ki Deputy Chief Minister, Pangan ki Deputy Chief Minister, na state sila thamgadam ni hai basi ki wakhalon duti aduti akhoi ki sila lairiba akhoi ki necessities sila demand to ba aduga akhoi ki political precedent sunna te state atai da su sumaina kaishu tongna te ba ko India da lairiba state ama phaw da sumaina kaishu tongna te ba Ada sireshida state sigi integrity haibase Paolienlal na understand to the bon khale ba masi untouchable ni unbreakable ne ko masi show uba thiengu matam da sireshida lakada ba spark and raw me am do madu lakada ba consequences me am do madu Paolienlal na belongs to riba community to khatangi khallaga state sireshida pangang ngang ba yare Paolienlal na belongs to riba community to ke manung da su magi leiriba wakhalon do ya da ba miyam ne ba ujik thore si How's the government chambers the Yauriba, Dugumba, legislature singche, Magi Wakalondo, Madu Yadraba Kanuk Nebaka. Nang Deputy Chief Minister Nemsaki Gena, Fondoki Wapam, the Kanuk, I will Nanga, the Manipur Sati Propage, Oitoy, and then Nemsaki Hydro, Akwigi, Gorsangur, Akwigi, Pimati and Hydro. Lepakama Pan Bataragati. Lepakama Lebataragati, government number Lebatab never. My governance to Lebatab never. Aduga state sida leriba problem khudi makse laingak tu leiraba matungda laingak tu na tumba problem sing sigi waroition pragna na ba khona gada bane ba mabu state sigi legislative assembly ki member amoina assembly phawa thingat pira iba magi miyam do madu mamit tegi mapi tan na bagi namakta I tan na bagi namakta tawbo politics to akhoi pamdre hari bane ba sisi The Paolienlal na kari ginawa bang hak ita provoke tor ka lamdam sila blood set ki continuity masum thamna na buwan na basi. Adong matang sila ako na laksaning ibu wafam di hausik ay gi mangda respected panelists ani na ako gi sige wafam siya na masakay na thambi kreba. State sige BJP kay dong lady kebo. They have to take the responsibility. Magi legislature amana State sigi leriba miyam sigi marakta provocate to ba miyam sibu a blood set ki continuity leidana ba adu miyam sida blood set ki threat warning to bose message the state sigi leriba BJP leadership sina kari to ga leri ke ba BJP na ma ase ayaba pirang ngang halli fra ba si wasi
si BJP da khoi hangpham thok pani state chi miyam na BJP ge legislature natro masi independent oiba aduma legislature ama natraga adugi agenda du vote karak pa legislature amu oiraga wangang basu nate ba BJP da leraga man wangang ise BJP ge leriba manifesto dugi wang ma wangang ba ya pra legislature mana kai no ba BJP na Manipur ge praja sing se sanari ba akoi ge keno suwo akoi de sanari ba pang sibu gi lila se kai no BJP na ba se sokol notice thaga da bane kokka ka da bane ko da laktra ka di ma reply fasana pirak tra ka di ma se BJP de expel to goda bri talo ka da bane du nakal lam rom da madam Sujata na ngasai takpi khre akoi gi leriba akoi gi speaker na lokhat pam thok pane sigi action se ada privilege committee leramgani akoi gi serisida privilege committee na mai bathakte action lokhat ka da bane state chi legislature amoina Manipur legislative assembly ki legislature amoina vote karga leraga 3 entity ka haina 3 union territory ka haina wangang base si magi out of context ne si ngang ba yabwana te siresida mangonda keno piri se mangonda abasi ki ayaba manam basi ngang bada free hand lama mangonda pi ba ma yauri ba si ki free hand piri bo authority sine ba masak lot ba ai khoi gi achoba threat che Sigi masak lot pa choba threat akoi miyam ne he kawe ba akoi ge legislature sing su kawe ba politician sing su kawe ba problem je Paolienlal tu de hen number goi ba se Paolienlal na sugum ba wa sing sing ngang ba aya ba piri ba kangpu se masine ba akoi ya seng ba problem chi maja akoi ge state chi miyam na khang ba thok tai ba aduga miras matang sida akoi as far our pangan community is concerned akoi ge di akoi gi leriba forefathers singche akoi gi awana Manipur thugaina na bo lakpa matamda awasing do madu maithi ba pi khiba awasing do uprang uppaga jingi ba adumba ipai pu sing gi macha masuni akoi gi Manipur gi ngasi gi pan singche maring samjok ki landa Manipur gi ningthau che makhut pungraba matamda madu kairaga adumba myoi sing do uprang uppaga jinga purakwa adu ining thau bu kallaga lamdam si yongna purakhiba adumba thona phaba adumba Mohammed Sani na lusingba lami sing dugi macha masuni ngasi gi Manipur panganse ngasi Manipur gi sovereignty gi natraga Manipur gi integrity gi waiba wafamda haukiba puari gi tangka kya da Manipur gi pangan sing na compromise to khiba am phobo leite adu ngasi so akoi pangan sing gi waiba position di lamdam se le lebinar ba ichile na khurimak akoi nuksi chana na phajana hingmina se akoi masel gi marakta pena daba issue me ama leba yai hariba mayam se table toraga phajana madugi wakhai ron thisi madugi maram thiroksi akoi punna hingminna bada kaithara iba manghal leiba machak sing se karai de horapno haib se koi thidom minasi aduga akoi phajana tung koina akoi mayam se phajana hingminna si haib se akoi position ni karigomba Manipur gi integrity se masida temsing na bagi pot lakpa taragadi Manipur gi pangan singa kaidong nungda akoi maduda compromise to botoi tangai phada ba matam lakpa taragade akoi ngak pi na ba akoi pi na ba akoi thorang torp yai akoi masdaida akoi maning halaga sakatoba kanut na te habase masi ai thamjage makhata ba wangda makhata wangda laksaning bazi ngasagi ani shubo wafam ma haibaze sacking a communal chief minister at the right time could have saved hundreds of lives and ethnic animosity karigumba contradictory lo oidoni ko aroi bidana union territory ohunge proposition ne aduna ne ha bada puthon nei rize other than ha bada thami wafam na deputy chief minister ani pira magadi habani ani subda la ibana chief minister communal chief minister se matam chana lokthom taragadi mi cha kaya gi punji ju kan mangani and ethnic animosity kanuk masil ge marakta leinari ba nungnang ba yanada ba mayam se sisu thu omoy habagi wafam ne kari happening is that our communal ethnic animosity leramoi hundreds of lives set to bungani aduga sacking a communal chief minister at the right time have aduga ozamai bunading asai hai gre ekogi hanagi chief minister si communal we have se ekoi se swata na chief minister am communal we se kamai hai no ga habagi wahang mem hangre adu kari happening hanagi miras hanagi chief minister communal oi haiba allegation se masi ai strongest namda masi ma ai reject tori ko yam phajana reject tori masi yam bias oi ba aduga
unparliamentary language ni haina ay adumaina remark pisake maramdi chief minister amada mangonda leiba constitutional obligation magi legal obligation me amama adu state sigi integrity ga mari leina ba adu magi koi moral responsibility constitutional responsibility me amama khak leibodo madu ma act tongna na ba khonarak pane ba number 1 akoi sectorial elements singna akoi state sida demographic ki oiba adu ba kainoma akoi gi uncertain oiba atmosphere ma khak namdam sida create torpase lerak pase masi akoi yamna achetpa akoi gi yamna farm oiba yam determinate oiba dum ba phirep ma khak akoi hane chief minister sina lawrakpa matang aduga state sida leiriba akoi masel gi marakta leiriba akoi gi keno se disintegrated oiba aduma position mayam se mase mana tapna check torpa matam se sida yamna provocative oiba yamna aggressive oiba aduga yamna natai chadaba mawongi oiba aduga campaign amaka chatharakpa madugi campaign aduna maram oirakanda akoi spark and raw madugi retaliation matham laknaduna sesida thoning daba thokdoksi thokiba adraida akoi chief minister amoina tawpham thokpa mana lawkhatpham thokpa thabak singdo madu lawkhatna bu honna jaba taragasu laiba magi kaino tuna akoi oiraiba magi pressure mayam tuna pam daba thodok se masi chapchana matam chana timely control tobung ngam hodaba adu situation no mayona khibani mahak se masi communal oiba chief minister amani haina akoi language akoi kano tobose remark pi se city akoi strongest time da reject tawi chi mari leinate aduga sectorial element singna makhoi sectorial oiba adumba agenda dugi mayokta khara farm oiba yam achetpa phirep lorpa mi se communal ni haina adubaina interpretation pibani haina adubaina ai thamsake okay thank you very much mathang jai che da nabagi da haiba tare masi effect to yaro have gi resolution to the extent government of india ekhoi india gi leiba constitution si for amend to bodo bune haidana demand to ba sigi resolution si that was in december 1919 another resolution was bjp government na 2017 ke december 22 da logi ba adugi mamang so congress government na kaya rakhan haiba tare 2002 da gi horaga ekhoi subsequently kaya rakhan ekhoi state assembly resolution logi ba the assembly sigi assembly sina represent every single community in Manipur. I think every single member of the population is able to do it. To the extent it is against the spirit of our assembly, it is against the spirit of the resolution taken by the Manipur Legislative Assembly. And again, Yamna Sida Nungai was interesting when he was Manipur. I know Chief Minister Sina Masala speaker wing the Hariba resolution 2 times low here. Uncle, see, how do you observe it? Kari happening in Matansida, and especially Manipuriano Chief Minister, see the Kari happening. Okay, Hosiki, Manipuriano was Chief Minister Sida Ladiba, so was challenge. Maruena, Koi Husik, Manipuri, Manung Sida, Koi Cookie, Joe community, Amadia, Koi Mete, Ani, Marakta, violence, Kiweba, Koi Husik, Powell, Lucian, and Ladiba, Siki, turmoil situation, Masi. Permanent solution amada magi matam sida kamaina purakadori bano haibase masini magi ama choba challenge aduga loina na state sida leiriba kamlu phurup mayam sigi marakta koigi uncertainty mayam amakak misunderstanding mayam amakak trust deficit mayam amakak leidana koi masel ge marakta yamna stable oiba aduga yamna mayam si harmonious oiba peaceful oiba adumba livelihood ama ngasi Manipur khunai da leibang ngamdrise masi kamaina masi karamba asabagi makhada karamba wakhalona bagi makhada koi miyam se masi ge leiba ahoba miyam se mention bangam godori bano habsin chief minister ge siresida ma masabagna speaker oi nigai matamda resolution anirak lauraka Manipur gi territorial integrity se karigo bahiram ama phawbata administrative integrity and territorial integrity masi karigumba hiram ama phawbada center na akoi kari habatari unilaterally akoi karigumba initiative from of our lord yaroi state ki ayaba lodana to yaroi hawa famse thangre state ki ayaba lodana in the sense state sigi integrity kahen be yaroi habani sigi yamna farm oiba determination akoi assembly na loki wa famse leina assembly to the yauriba aduma member ama khatna
madugi oibo wafam tigi mayok to wangangi ado siresida ngasagi oza maibon phomigi yamna mana stress pi ra ngang khiba koi rule of law gi wafam che masi ai lakshadingi masida yamne sensitively akoi shumbo wafam sing se government na law ra kanda law gi chapcha ba pai khap phom thok pa thak sing se masi koi tawgadawari natabadagi lona lo kaiba ngangba mi singche lona magi tawpham thopa thabak sing tawdraba law will take its own course of action do chapchana apply tawdaba targati akoi sesira rule of law chatna daba law less soiba adum balaipa ka batawna pangang ngangba mana nganga gadi yaba kanagumba asonba kanagumba kharana nganga kana yadaba that kind of system ama lamdam se apply to gi pot oina leidore machine amara moira ka da koina purak ni ba peace ado coexistence and harmony aba so akai bala kani community leaders be among khakna khogi magi kanglup ta yum pham moira ka ne am hotline politics tong narak ba hotline language nang narak ba aduga magi kanglup ki sympathy and trust madu win tong na ba aduga madu da yum pham moira ka da magi oi ba position retain tong na ba same da ba adugi wakalonda ngangba suma makhani politician singse law na sapchaba mari mathakte action che apply to ho godo bune ba sima ai thamjage ko aduga atopa makha tarakpada akhoi gi people sida akhoi gi message amakak akhoi gi miyam sida government sena confidence ka loina message amakak akhoi pina na ba honara ko pot ama bami tae ba adu karai phawa effective oigadori bano oiroi dori bano haibudi it start early to give the observation ko to give the comment hujik laiba government da mangon da faina taga fati haina ko comment pibri am man khini tabo magi ahan ba starting sida people sida message makak akoi mayam se yetna gada ba wa ma khaisi di yanaroi da ba wa ma khaisi amana amagi wa accept to naroi da amana amabu understand to naroi da wa ma khaise sidi hainara gumsi yanaga da wa khoi hainara ga akhoi sire sida lamdam sida manipur haibse akhoi state si manipur na ana india gi makhada laiba state amani aduraga so akhoi state si maming manipur na sigi manunga lairibong khoi se akhoi manipuri ni haibse se manipuri kanano haibudi akhoi beziara mana define to godam ni haibasi akhoi mamangda ilp gi kari ya mamagi potas yaukre ana sigi wafam sila lakadam ni haiba wafam se simai hanjanjaram ge aduga cookie da akhoi gi blame to bose cookie mass people da blame to bose masima cookie mass people gi asoi banati politician kharaki aduga sectarian oiba element kharaki adumba politics na cookie gi miyam se victimize to bani cookie gi miyam se lana wanna bhona rakoni masima ai thamjage aduga nakal lamoram da maitai da su blame to bi gano maitai da blame to bi aba famnate kana gumba ahen ba ka hen ba wakal khan ba mi khara leram badi yai maitai loina maki asoi banate sumaina kalup loina makta akoi blame to bi culture se thadu okanda akoi coexistence ki oiba momentum amakha akoi purakwa peacekeep oiba momentum amakha amuhanna akoi si restore to na bu honaba siresida politician khudimak na akoi mayon jan baduni akoi na pamisi imphal da akoi ton ba lup yamam chu thambi khre imphal da ngasi imphal thadoga akoi adumba pamdaba thodok tu da imphal thado chakhra ba kuki isili naw sing do akoi matam amada nungsina na leimindara ba kuki sinaw sing do imphal da halakpa maitai sing chin churat chan program hoksa gumna adagi more da hoksa gumna hanjalaga leibodo that kind of situation nama purak na ba politician makhaisina makoi moral responsibility si lauraga kari tausige haina atom da lakada ba matam sida akoi Paolienlal gumbana hek tholaga soina provocative oiba aduga bloodshed continuity ga mari leina ba aduga tunga their consequence lakani ga haiba gumbagi wangang changang khodom bi thangkalaga ngang ba ya hanba situation na mai koi lepak sigi rule of law sida akoi phong na taraga leiba gumba system okay thank you very much akoi yamna section na government na masi initiative kharati shumbo lokol aning tortana na lohan ningi okay